Ang kaluyas motor. Ha? Ha? Luyas itong badi-badi oy. Init kaya bay. Ah. Wala na ko kontak. Wala may ikot part. Oh, ta. Kiyaw brada oy. Ana rin na. Ano to ba? Oh, Ano ikot-ikot dai. Okay, tungan na to. Lo. Kiyaw ang skarte. ada dekat ke mana masuk ba? Oke kayo. Sabon lah. Mati kita dia. Grubinan. Yang buka dum. Ini nih nang itu. Oh, ta. Dapat ya, bener dapat. Ayo. Oe. Anggi kau? Oe. Cepet. Ay. Ayo dah. Ha. Mana mau tira dapat? Dah. Mana mau tira dapat? Hoy! Sana. Sangit. Oh, nak. Dapat jud, saya dili nga dapat pangitan. Ada tu bilik. Mangga. Ada tu kanan. Ya, lu boy. Dia kan. Iya. Terus Victor sudah ada, Pak? Siapa tak buat tan? Kilo. Tulungan ko tulong ikabalik ya ako na sila. Ilis ko sa avocado. Kambiwan ka na naman ng bukado, wow. Tunga sa sako, ah. Deh. Ano ba to? Nago pa. May gamay na na, Arbis. Oh, requestan mo, gwardiya. Security ba? Ariyo, security ba? Ikaw, bantay ito, bukado. Sit sa itong kiluhan. Kaya ikaw may kabaluan na. Okay. Oh, hey, tanawan nyo yung ano diyo. Up! Tinduan. Pila? Ano? Apa ya? Tinduan, Pak? Berapa? Itu kuak usara baru lah. Ito uno medya. Tinduan. Oh, isa. Grabe, hitsan mo suwa. Ini jatuh bayam ni. Hari ni motor, Pak. Ay. Daulog. Tumba na ron. Tumba na ron. Apa kita tahu sini firman sini dapat Kota. Tumba lagi. kuanang kuan betul ya. Karena babalan. Oh, ganyan. Siya. Oh. Baik beli tengah tadi. Aku cenau be. Wow, wow. 30 satu. 30 satu. Okay. Iwan. Kelihatan. 51. Februan. Pets satu tuh. Loro. Kelas abot tuh gitu gitu. Itu, Pak. Hah? Kilo kita apa? Belum.
Oh, malanong ka. Yawas buyer na to eh. 1680. Bunlot na ko ano. Mil. Shout out sa lang owner, Auntie Jalina. Salamat sa avocado mo. Yes lang. Pabalihan tagulo kaya mangita ko kwado. Areo, pinansyal yo. Ano, isa chile ka da. Wait, kundi. Are. Oh, shout out sa mga avocado da. Kulang ko dos. Sige na. I-deliver nyo na avocado nyo di sa kandang, sa talalo, kay may bayar di. Unang ratsada, 51 kilos. Gamay lang, kay gagmay pang yung bunga. Balikan ta naman sunod ah. Ang kiluhan. Kaya man dito. Kailangan dalon tayo. Thank you. Purway lang may mga keg. Wala na. Sunod, bulan naman tiya. Balik na sa sulat. Para dagko pagwa. Tara, larga.